Aron Bey pen sangti kephorpon aputhak KSA Volongkom Aji Head Branch Committee amei pu Robi Singnar lapen ari sangkong pen Aron Bey pen sangti kephorpon along kahumri dam. Singhason constituency keparlo Patradisa Hanging Bridge adung along Aron Bey pen sangti kephorpon aputhak arjulongsi KSA Volongkom Aji Head Branch Committee amei pu Robi Singnar Aron Bey pen sangti kephorpon adim aklong an kahumri dam. Bangso Aron Bey pen Patradisa Hanging Bridge adolong arum along JCB lapen sangti kephor a-machine pen sangti kephorpon ajok penang bangso adim along longle kangrai lapen karnuk ajam kethe dotanglo. Langroi lang ketha apor pulotangte bangso Patradisa Hanging Bridge keru raiji angring thepik. Lasi bangso dolong adung along jongsi Aron Bey pen sangti phorponbomlang pulotangte rat atum kedam kevang penang kachiksak dokokji. Lapen East Division Forest Range keparlo Patradisa Forest Beat Officer Welson Rongphar alangli ke ahem athekup amatlo. Tangte kopi apot bangso Patradisa dolong arum along sangti kephorpon along langdun dinglo. Mate sangti amordar Dhorom Kramsa lapen Purno Kramsa alanglitum pen kopine kachingki kachikam dokok ma pusi KSA Volongkom Aji Head Branch Committee amei pu Robi Singnar pen jongpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen sangti kephorpon ahukum pidet amat Aron Bey pen sangti kephorpon arat abang ke chokche lapen klempon pidetsi keme pusi ningjepon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame lapuson Aron Bey pen sangti kephor atum aphan forest atum pen paneppon lap nangji pusi KSA Volongkom Aji Head Branch Committee amei pu Robi Singnar pen chiningripon. Lasi lapuson Aron Bey pen sangti kephorpon Dhorom Kramsa lapen Purno Kramsa alanglitum aphan Forest Department atum ahin pen langdingpo ma, lapen alanglitum aphan pipi chelang piponbomjilang ma. Lasi lapuson Aron Bey pen sangti kephorpon Dhorom Kramsa lapen Purno Kramsa alanglitum Aron Bey pen sangti kephorpon aputhak Patradisa Beat Officer Welson Rongphar alangliphan nongno kejoponji asonsi mandet tahai. Lasi Patradisa Forest Beat Office atum ahin pen lang charidunvek tha pusi KSA Volongkom Aji Head Branch Committee amei pu Robi Singnar ahin pen ningjepon. Nangkok alamthe abang lalo, ladak Patradisa Beat Officer adung ladak Welson Rongphar pu alangli adunglo, ladak abang ke Patradisa, ladak abang nelitum aji dingkru pera arjulonglo, office ave nelitum abang apor duri chet ajodi pili nelitum nanghumrilo, lapen la kahumri pen nelitum theklonglo, ladak abang ke Aron Bey pen sangti kephor, Aron Bey pen kopi pusi sangti kephor pu pudam ma, dak abang ke JCB ta do, lapen dak abang ke machine lahai lahai pensi kephor, lapen dak abang ke kopilo kephor abang ke tovar adung. Ladak aron ateng mele 200 meter lapu dolang kephor. Sebe ladak abang ke 200 meter lapu de kali, asap avelo. Athe ladak lari tuta arjulongbomlo, ladak Patradisa dolong jotjot along abang bong ke lang kejang pen ta modi thi-olo. Puke lari tuta bahiri bak something lason dolo kithi abang lang kejang pen. Pulote te lason lang kejang pen kithi bahiri thi-olo pulote lon abang ke ansose phere bebe ang angsi latum abang ke kephorlo. Pulote ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chedondunde, jongsi latum phorbomlang pulotangte nelitum sodak pen kachesongji aphansi nelitum chesikpon lapen ladak kachoklemvek aben abang ke pulo alangli kodak laso le nelitum chirire. Lapen ladak palbit aben ke Kramsa pulo. Lasi alanglitum ladak, alangtum kephur ilitum ajat pudude, alangtum alo do ba alo ave lapu abang ke ilitum kephur do arai ave lake council atumsi alangtum ke pudunpo ba pudundepo. Si ladak abang ke neli Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen kachoreri. Lali sangti bohordar, sangti paphurlo pu bat order pilo pu basi lali lapu ke kali. Lali ta chelangdun nai. Lalitum forest department pusi lahai sangti kephur abokha ba lalitum chelang pachelangdun nai. Lon kaprek kaprek adim do tahai bele. Ma ave tahai bele. Ste pili ilitum ladak ketheklong ateng pore ke chokchepiklo lake. Kephurji aron basi chokchepik ladak abang ke alangtum phurlo, lo abang ke kephur bata ekdom JCB pen paphuk vang vang patuk vang vang lapu ke chokchepik. Abang ke alang ta la chenanglang nai poto. Chenang, la chenangle det ajoine si pili ladak Patradisa along abang ke kephur vang vang tuk vang vang ta thekdunde ladak forest sitame adunglo ladak abang ke alangli Welson Rongphar abang ke beat officer lo. Alale abangke ladak adung he se avek janglot aso si nelitum theklong. Pilo avek janglot abangke adung he ta dere kopisi thekdunlong dada. Sangti paphulang, neli pudunji arai ave, neli pudunde. Athe Tuliram Ronghang si order le pilo ke. Council pensi order le pilo ke, neli pudunde. Sebe lason kephulo pulote nelitum abangke chechak chera pen, nelitum kachesong pen, nelitum thireng sebe lason kephulo abangke nelitum ington apot la kaprek kaprek adim sebe la nelitum neli sui CM Tuliram Ronghang aphan neli chore neli thot de tolo. La nelitum kaprek kaprek adim abang seta ave laso JCB abang paphulpedetlo, lon piri aso so nelitum nangji theklong abangke. Chokchepik, lake chokchepiklo, nelitum abangke condemn piklo. Lasi ladak ra chedang tha nelitum, neli pen chore rilo, lasi Karbi Anglong arat aphan sebe nelitum laso chenang ponbom nai. Piri abang ke piri si nelitum nangkebon. Bo pen ke gari ladak dopik lapen ladak JCB ta do. Sebe lason abangke chokchelo nelitum, apotsi nelitum vanglang nelitum la chelanglon, Belsor Rongphar beat officer Pathai Esa, lari sebe la, lari hem adung head apot la tera chelang ta, lon amat, lari chelanglon, ale lari chiripo, nelitum pini lam kari je chok va chokche va pilo pulote nelitum lata vang pera chelanglo te, alali KSA Bolong Committee pen, alali lam kari je choklo pu abang la, lali je chiripo. Latha matha nelitum. Lasi neli pen chore neli thot de thola lang abangke paphul dari JCB pen piri soso abang ero. Ladak kephul ave paphul. Kaprek kaprek ave pele da lote tuhare ave tal ta ave, lon ta ave thang alo pen kephul ta kari laso Athorom Kramsa pu dere bode. Jora Pobot Kramsa pu amen pensi lo dere kephul thola. Lake halatum forest atum check chedet ba. Laso check tha latum. Forest dolo la vek jak klima. Forest adung ladak ari vang ladak kecheck ladak poisa cho en tu cho puto di dira pura pova va kopilo di dira pura ni nari tu phan. Lapen chokchelo tu poisa cho en cho en ne le di chini ne lo. Lali vek jang klip le nang lali vek prang nang ladak ra chenang tha lali tum. Neli bala re condemn pilo tovar ta heru edo. Lapu oso war latum ta bihek lang. Alengkan isi ta dai buri thilo lang kejang pen lali tum chiri tha. Lapen laso JCB pen kehut da an karluk pulote bo dolong kangrai sebe lega angri thempilo lapen oso war lo tere chiri de. Lon aleng kethe ru chiri de thai. So, lang kethelo pulote oso war ke lang la enjoy po latum bo. Kobale kopai kelanglo pen lang jangchop le kobalo risk ke. Thorom Kramsa va risk, Pobot Kramsa va risk. Va tate ladak forest to ra risk enji ke va Tuliram Ronghang to risk enpo va. Lasi lali tum leng chibi tha, lapen lali tum ta leng chi oi ipin pen ladak pen ke la phul de ne lo. Ladak kephulo pulote nelitum ansoi kachesongji aphan nelitum Bolong Committee ling lang cho kachesongji ta nelitum ke chesek ding si dolo. Pila pen ke bon chenglo, pila pera phul thulo pulote pila pa ke ansose nelitum ling lang cho chesongji, lasi neli chore ri re toro.